Hello, sakantiko rimchaksoa ia gitalgipa video-na mo. Angni bimungan Trevor P Sangma ong·a. Anga na·simang nienga da·o THP Mix YouTube channel-ko mo. Degim da·o chinga anga dingtangmancha na·simangna ia video-ko ra·baha. Ia video-o na·simangna anga na·simangna ga·sugipa mama NH Sangmako na·simangna mesokatenga. Ia mama NH Sangma ong·a. Hai salam mo. Hai salam. Gemang. Ian mama NH Sangma, na·simang nika mo. Bini channel-ko, bini channel-de ian NH Sangma ine dona. Na·simang bini jerang manderang iani gital sokbachim, NH Sangma ine search ka·bo, bini channel-ko nikgen mo. Bini live stream-o anga roeming, anga bini video-rangko nieming, bilongen ga·su nika, biade blankets-rang on·atchanga mo. Degim bia da·o anga biko grongna gita re·baha, anga biko grongna man·aniguna bilongen kusi ong·aha mo. Degim bini da·alo bia aro an·tangni somaiko gale, da·alo gamchatbegipa somaiko gale angko grongna gita cholko ang baksa bia grongna gita ra·aha mo. Degim anga da·sim dingtangmancha biko ia mama NH Sangmako mitela. Degim iasan da·alni da·o mama NH Sangma maiko agangen bia aganangskagen mo. Ka·sara ripengrang, na·simang sakantikon rimchaksoa ia salni bako ia dingtangmancha ia THP Sangma angko grongna re·baha. Ian chinga nok jam dongja, indiba sakgipinni noko chinga iako shooting ka·enga. Unigimin saoba saobarang ma·sigenok ia THP Sangma Mix channel mo. Bia angna ka·sae angko grongna re·baani mitela. Hai salam, changsasai salam. Mitela, sakantinan Isolni donge dakchakate ong·china. THP Sangmana, bini channel-koba na·simang dakchakatbo. Ia channel-ko na·simang nikna gita man·gen aro angni channel-ba anga description-o on·gen bini channel-ni bimingko. Na·simang re·ange dakchakna man·gen. Iasan angni aganani, mitela pilakon. Degiming ian da·o bia aganangaha mo. Angaba bini channel-ko anga angni description-o anga na·simangna on·atgen, na·simang napange bini channel-chim nina gita man·gen. Degiming ian da·alo anga dingtangmancha anga bina ka·sae ra·bagipa angni bostu ra·bagipa donga. Jean anga angni gisik ka·tong gimikchi ka·sae anga bina ia bostuko anga ra·baha. Degim da·o joljol bostuko anga bina donangna am·enga mo. Uni gimin da·o angni bostuko da·o angna ra·chakpabo mo. Ia skanggipa. Mitela. Mitela. Degim ia ban donga ge·sa. Ia. Ian ong·a bina bostu ra·bagipa angni. Biko gronga baksana, grongna man·ahanina anga je ia bostukoba bina ra·bajolaha mo, angni ka·sae donanggipa bostu bina mo. Na·simang da·o ia bostuko bia bini YouTube chalaianio ia bostu angni donanggipa jakkaltogipa ong·china mikkangchi mo. Uni gimin da·o angni aganani ong·a. Iasan angni agananiko iano anga matchotatna sikenga. Da·o bia maikoba agana sikengama? Anga dingtangmancha dake agana sikenga. Maina ia salni bako ia gamchatgipa bosturangko anga man·aha. Maina YouTube ka·ani, YouTube-o chalaianio angna ian skanggipa, first-gipa boksisko man·enga. Ian angna Isolni aro mandeni, Isolni dakchakani ong·a. Mite dakode anga mikkangchi bini channel-rang aro angni channel-rang maiko dal·giparang ong·gen. Ian first-gipa anga giveaway-ko man·a. Isolko mitela baksa manderangko mitela, aro jean angna on·achim ia on·gipakoba mitela, bisong nokdangna Isolni donge dakchak aro pattiani ong·china, iako ra·an baksana sakantikon mitela, aro THP Sangmakoba dangsime dakchakpachina, sakantikon mangmata. Iasan angni aganani, pilakon mitela. Bye bye. Bye bye.